Seguransa sira ne'ebé servisu iha Hospital Nasionál alega Konsellu Diretivu Hospital Nasionál ko'a sira-nia saláriu anuál ho montante dolar 50 kada ema. Supervisor Seguransa Hospital Nasionál Guido Valadares lamenta kona-ba sira-nia saláriu anuál ne'ebé tama iha sira-nia konta tuir saláriu báziku ne'ebé iha, maibé saláriu ne'e kada ema menus dolar 50. Ho problema ne'e seguransa sira lori resibu husi banku ba hato'o iha parte finansas Hospital Nasionál, maibé la iha klarifikasaun. Entaun ema bebé simu kan 190. Entaun iha ne'ebá ne'e kan foin horiseik ami cek duni ami-nia konta ne'e. Terus konta ne'ebá ne'e fó fali be saláriu ne'e haruka ba ne'e 160 de'it. Ne'ebá foti de'it 150. Ne'ebé ami mai konfirma kona-ba resibu ne'ebé ami entrega ba rekursus umanus ne'e. Ne'e sira klarifika, mas ami entrega de'it kópia ne'e. Maibé bainhira loos osan ne'e bele reembolsu fila fali ne'e, ami seidauk hatene loos ida-ne'e. 40 ne'e bati. 40 dolar bati. La hatene 40 dolar ne'e ko'a ba saida ita seidauk hatene loos. Rekursus umanus mós, iha parte rekursus umanus seidauk be klarifika kona-ba ne'e, maibé sira haruka de'it mak ida be resibu ne'ebé ami foti iha banku ne'e, mai entrega kópia ba sira, depois sira reembolsu mós, loron saida mak atu reembolsu ba ne'e, seidauk klaru iha loron ne'e. Seidauk klaru loos kona-ba be osan ko'a ne'e oinsá, ne'e seidauk klarifika loloos ba ami iha be saláriu ida ne'ebé mak sira ko'a ne'e. Ida osan ida ko'a ne'e mós be osan balu seidauk tama. Sira be BNCT osan ne'e seidauk tama ida mós be ida be ne'e tama tiha ona mós. Membru balu ko'a 20 dolar, balu hetan de'it 125, balu kona de'it 100 dolar. Mós la'ós ami ba parte seguransa de'it, cleaner mós balu. Osan balu hetan de'it 30 dolar mós ne'e 40 de'it, ne'e la sala de'it. 5 dolar, sin, 50 dolar mós sira hetan. La hatene parte banku be ne'e mak halo buat ne'e ka, parte finansas mak halo buat ne'e ka, rekursus umanus mak halo buat ne'e, seidauk hatene loloos ba ninia kauza ne'e. Aleinde ko'a saláriu anuál ba seguransa sira-nian, iha mós cleaner sira ne'ebé durante ne'e halo limpeza iha Hospital Nasionál, iha saláriu anuál ne'e mós balun hetan de'it dolar 50, maski servisu liu ona tinan 10 ba leten. Ho problema ne'e, GMN tenta atu konfirma ho Konsellu Diretivu Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu iha parte finansas, maibé la iha fatin tanba seidauk tama servisu. Santina de Jesus, João Carlos, GMN.